Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na nũthokya tũũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkombanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ene nthĩ isionĩ sya Mwingĩ ya katĩ kũendeea kũnyamaaw'a nĩ aĩthi ma ngamĩle. Mũika kwendeka kwosa ivande na kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kura. Kontrakta wa ũtheu sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ kwosewa matambya kwa kũlea kũĩva athũkũmi make. Na Tanathi kwathana kũmina mwoo wa kĩw'ũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Teresia Mwende no kũndetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, wĩona serikali yaĩlĩte kwĩka ata kũmina ngusanĩsyo sya ene nthĩ na aĩthi ma ngamĩle kũya kauntinĩ ya Kitui? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlyo. Tũtavĩtye wĩna serikali yaĩlĩte kwĩka ata kũĩkĩĩthya nĩyamina ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ na aĩthi ma ngamĩle kũya kauntinĩ ya Kitui. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua nĩvatonyeka ene nthĩ ma isio sya Sosoma, Kathũngũ, Katumba na isio ingĩ kũya Mwingĩ ya katĩ makalea kũĩma mĩũnda yoo kumana na wia wa kũvithũkĩwa na kũĩthĩw'a malĩu moo nĩ aĩthi ma ngamĩle kũya ala methaa ta kaunti mũtũĩ ya Tana River. Ũũ nĩ ũmwe kana ũũ nĩ kumana na ngusanĩsyo sya mĩvaka ila syĩthĩĩtwe katĩ wa Akamba na aĩthi asu ma ngamĩle, vala yu ndĩthya ya ngamĩle ilikĩte ithekanĩ sya ene nthĩ isionĩ isu sya Mwingĩ ya katĩ. Hosea Kĩmanzi no kũtwambĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Ngusanĩsyo sya mĩvaka katĩ wa ene nthĩ ma Kathũngũ, Sosoma na isio ingĩ Mwingĩ ya umĩlonĩ wa sua na aĩthi ma mbaĩ ya Kĩsomalĩ kuma kauntinĩ mũtũi ya Tana River itũie vo kwa ilungu ya asa, na vala kwa oyu ene nthĩ mendee na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ aĩthi aa, vala ndĩthya nene ya ngamĩle ĩendee na ũnyamasya ene nthĩ ma isio ii. 2017. Matukũ asu monthe twĩthĩĩtwe tũte kũkoma nũndũ wa tomani. Na yu nyie kwakwa sya mũndanĩ kwakwa, ona ndyĩsĩ nĩvandanga ata. Ya kelĩ, nĩtũũkũlya kĩtuo kĩla kya nini kya Katũmba. Nĩtwakengiwe tũkua nĩkĩ kwakwa, nĩkĩ kwakwa, nĩkĩ kwakwa. Lakini nĩtũkwona kĩkaa kĩka. Nũndũ ona mo ala maendie kw'o, ala maendete mbee nĩmambie kũkũwa nĩ mana tomani mamanyĩka na ũme. Na thĩna ũla ũtũkwatĩte kĩlungunĩ kĩno kya Kathũngũ, kũthi mbaka Mwanzele na area nĩ ĩno, kũthee mbaka wĩ. Ene nthĩ aa maineena nĩmasya kana nĩmatonyeka ĩvindanĩ ĩĩ ya mbua makalea kũĩma mĩũnda yoo kumana na wia wa kũĩthĩsw'a nĩ aĩthi aa ma mbaĩ ya Kĩsomalĩ. Na kuma 2011 twĩ na thĩna mwingĩ mũno. O na tũvandĩaa ngamĩa na itwatw'ĩkĩthisye ta ithyĩ akimbizi na Asomali. Nĩ kwa kwĩthĩa mathĩna maitũ mayonekaa na anene ma Asomali nĩmo monekaa. Na ithyĩ twĩ na thĩna mwingĩ mũno. O na syana isyekalie nthĩ i mathĩna nũndũ wa kwĩthĩwa na ve twavanda lĩu ũkĩtawa ngamĩa. Na tũvandĩaa ngamĩa na twĩ sukulu. Kasukulu kala kaitũ tũtindaa tũlĩlĩngwa na Asomali tu. O ũu wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmongela na kwasya kana isio ii syĩkũmbĩlĩtwe nĩ ũkya mwingĩ, na vala malasimĩkaa kũkũna viasala wa kũtema makaa nĩ kana kwĩĩkalya mĩkalĩlenĩ yoo, kwa kwĩthĩwa wĩkwatyo wa mĩũndanĩ waminiwe nĩ aĩthi aa. Mwingĩ. Oyu twĩ andũ maitũ, ve vandũ valika. Tũtemaa makaa na twĩthi kwata nũndũ wa kũthea. Ithyĩ nĩtwatw'ĩkĩthisye ngya na Asomali. Kuma 2017 ithyĩ twatw'ĩkĩthisye na Asomali, ngya no ndungata. Na nĩmo manengwe kĩvao kya Kumana na ngusanĩsyo ii sya itheka, yu ene nthĩ aingĩ nĩmavikĩte na kũtia mĩsyĩ yoo. Ivaa ithyĩ aũme twangĩe kũthela nũndũ ii iveti nĩkyatiũkĩte aũme, na no mo ũmwe kwa ũmwe, ũmwe kwa ũmwe. Ithyĩ tũkũlya ethĩwa nĩvatonyeka. Na kĩo kĩĩ kitũ twanengane kwa MCA na atongoi ala angĩ metwĩthukĩĩsya nũndũ twĩona sukulu kyona ĩmwe. Yu wĩkwatyo wa ene nthĩ aa melekelye kũla kwĩ mũvĩa wa ũsesei, kũu maikũlya Mũsumbĩ William Ruto kavindanĩ kala ũkwĩthĩa aitambũka isio sya Ũkamba ekĩĩthye kana nĩwathĩnĩkĩa thĩna ũũ nĩ kana ene nthĩ ma isio ii meke na kũnyamaa. Kũu mũsumbĩ naoke alũngye Asumalĩ, tũtw'e mbeũ ĩla yitũ, ĩla twĩkalanasya nayo. Tũkĩthĩa tũtwaĩle kwĩthwa, twaĩle kwĩthwa nĩtwaĩle kũmanya ũla twĩka tũthũkũmaa. Atwĩthũkũma nũndũ wa Somali. Twĩkalaa twĩovete kavyũ ũmwe ka kũvũtha, na twĩkomaa mĩsyĩ. Twalũngilwe na twĩka sokora. Mũsumbĩ avika vaa natawewe, twatw'ĩkie sokora, ithyĩ nĩmo matw'ĩkĩkie, nĩ ma kũu, ithyĩ nĩtwatw'ĩkĩkie tĩ mĩthanga yĩ kũu. Na maĩle kwinga Katũmba. Mũvaka wĩthĩwa Katũmba na nĩmaemie kwĩkala vu Katũmba, nĩmaemie kwingwa. Na no twooka kwĩ andũ kwĩ andũ makwingwa, na kũka motũngũva, mokũka motũngũva. Kwa ũkuvĩ nĩtũkũlya mũsumbĩ alũngye Asumalĩ aa, tũtw'e kavila yitũ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kathũngũ Sosoma, Mwingĩ ya ũmĩlonĩ wa sua kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ kaũndĩnĩ ya Kĩtui, Hosea Kĩmanzi. Nĩ kana kũvikĩa ũtalo mũnene wa akũni eũ ma kura, mũika nĩmathuthw'a kwosa ivandĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yĩendee isionĩ syĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya. Ũu nĩ kwĩanana na ovisaa wa IEBC ũvonge wa Matũngũlũ Sahara Ibrahimu, ũla waelesya kana ona ĩtina wa kũtwaa ĩseso yĩĩ nthĩnĩ wa imanyĩsyo, amũika maithĩtwe mayumĩle nĩkwĩtha aingĩ moo mayĩ na ivandĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Mũũngamĩi mũnene wa ĩseso ĩĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ aweta kana mũsyĩ vata wa ũthengeesya ĩseso ĩĩ vakuvĩ na amanyĩw'a aya no kana kũvikĩa ũtalo mũnene wa amanyĩw'a. Vai thuthya amũika kũendeea na ĩyumĩlya na mũno kwosa ivandĩ kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa ĩseso ĩĩ. Today we are doing voter registration from Katinia College, Katinia Technical College. We are appealing to all those who have IDs and around here to be able to come and register as a voter. Or those who have not yet collected their IDs, because we had there so many collected IDs in various stations, kindly collect your ID and be able to register as a voter. Vaa aiweta kana methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kũthengeesya amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Aiweta mũno mũno ala manosie ivandĩ mĩtũkĩ mainamba yumĩle kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ. We are not seeing the people, our people to register as we expected. And yet we have talked to the leaders, the student council, and they even made poster yesterday and circulated within their forums for the students to come with their national ID to be able to register. But yet we haven't seen. And the last time we were here also was like 2 weeks ago. We registered 45 people that day, yes, but the turnout was still very low. Remember, this is a college that has a population of about 4,000 students, and which largely are not registered because most of the students, the current student, in between their first year to third year, normally received, most probably received their IDs after the 2022 registration. And so we expect like 50 plus percent of that population are not registered according to our expectation. And those are the number that we expect to register. And from the look of things, it is not, it's not that much. Nthĩnĩ wa ĩlungu ya mwei ũmwe, ĩla nzama ĩno ĩthĩĩtwe ĩvingũĩte ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ eũ ta akũni ma kura, aweta nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ ũtalo wa ene nthĩ 280 no meyumĩlĩtye, na vena vata mũnene wa amũika kũendeea ĩyumĩlya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. So far, we have registered only 289. That is for 30 days. That is, yeah, registration started on 29th of September. Today is 28th of October. That marks one month. And the numbers are not that encouraging. So we really appeal to our youth to come and register in large numbers. Our office is situated in Kangundo Junior School. So we are opened Monday to Friday, 8 to 5, at your service. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩminĩte kwĩkĩa mawalany'o onthe ma kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kya mũika ala manaĩ ungu wa walan'yo wa Machakos Empowerment Program kana MYS, kyathĩ kĩla kĩũtongoew'a nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kyumwa twendete. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Consolata Mutisya nĩ kana amũika aa ala aminie masomo aa mavanĩwe kũnewa mĩio ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati na kwĩseũvĩsya myanya ya mawĩa. Daniel Mwongela na maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Doctor Consolata Mutisya ndaneenaa ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya na ene syanda me kĩvathũkany'o ala maendee ũvanga ĩũlũ wa kyathĩ kya kwĩkwa ngovia kya amũika ala manaĩ ungu wa walan'yo ũsu. Nĩwaelesya kana kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia yu nĩkĩvanĩwe kwĩkĩwa kyumwanĩ tũendete kwĩ wa kelĩ, ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũmina mawalan'yo onthe ala manaendekaa na certificate kana mavalũa kuma kwa mĩvĩa ĩla ĩnĩkĩthasya mũtiani kwĩtha maumie. Ũmũnthĩ twĩ vaa twĩ na komitii ĩla yĩendee na kwĩyũmbanĩsya graduation ĩsu ya wa kelĩ. Ve department ya vocational training na ve managers ma vocational institutions maitũ me atano ala manakwatĩĩe training ĩsu, na nĩmo tũendee na ũvanga issue ĩno ya graduation. Ĩtina wa amanyĩw'a maitũ ma Machakos Youth Empowerment Program kwĩka mitiani, ĩla nĩ cohort 1, kwĩka mũtiani woo wa NITA, certificates syoo syĩ ready, ninaumie twĩ nasyo, na mawalan'yo ala manaendee twĩyũmbanĩsya graduation yoo nĩ mathelu, nĩtũminie ũvanga. Na yu graduation ĩno ĩketha wa kelĩ wa kyumwa kyũkĩte, matukũ ana. Ĩketha vaya White House ovisinĩ wa Excellency Governor witũ. Kwoou mavike vu tene saa 1, nĩ kana manewe syĩndũ ila maĩle ĩtha me nasyo graduation-inĩ ta gowns. Kwoou nĩmakũlya amanyĩw'a maitũ ala manavitie mũtiani moke nĩ kana moke ma graduate mũthenya ũsu wa kelĩ wa matukũ ana. We ĩvindanĩ yu nĩwaelesya kana walan'yo nũkũendeea na ũtwaĩw'a nĩ kenda kũkĩlya mĩkalĩle ya amũika kaũntĩnĩ ya Masakũ, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya ala manaminie masomo asu na mavĩta mũtiani nĩmeũnewa syĩndũ sya ũmatw'ĩka makavikie kwĩyandĩka na kwĩyũkĩlya kĩmĩkalĩle. Amanyĩw'a maitũ moosetwe kaũntĩnĩ ya Masakũ, wodinĩ sitũ syonthe syĩ 40, syana isu syaumĩte mawodinĩ asu, na syana isu nĩ ila kwoo mate economically empowered. Mwana ũla ũtaakwata training yoyote maishanĩ make, na anekalaa o ku mũsyĩ atona ũndũ wa kwĩka, na ngavana apanga kũnenga syana isu skill nĩ kana syĩthe sitonya kwĩtethya. Twamina graduation isu, nĩtũkwambĩĩa recruitment ya cohort ya kelĩ, ĩla nĩtĩkwosa amanyĩw'a 1500. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa ovisi ya maũndũ ma kĩsomo kaũntĩnĩ ya Masakũ. Twĩlika maũvoonĩ makonetye ũiiti nĩ kana namba ya syana ila itiawa nĩ thayũ kumana na kũsyawa ite mbiku, o ta ũu andũ ala matiawa nĩ thayũ kumana na kũkosa nthakame ya kwongelwa masivitalĩnĩ ma kaũntĩ ya Makueni nĩkwatiwa kũoleka kwa kĩlungu kĩnene ĩtina wa mũvĩa wa ũiiti ya silikalĩ ya kaũntĩ ĩsu ya Makueni kũkwata mĩio ya ũiiti ya kũsũvĩa syana ii syasyawa ĩvinda ĩte ĩviku. Aineena ĩvindanĩ ya kũnewa mĩio ĩĩ, ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta yĩĩ nĩ ĩtambya yaĩlu kĩeleelonĩ kya kũmina ikw'ũ sya syana nini ĩvindanĩ ya kũsyawa. Malĩ Mũlingi na maũvoo. Ngavana Mutula Kilonzo Junior aineena nĩwonany'a mũĩkĩĩo wa kana masini nĩsyũkwata mbau vanene kũmina syĩko sya syana kũtiwa nĩ thayũ syasyawa ite mbiku, vamwe na kũtonyethya masivitalĩ kũia nthakame sya awau ala makendaa ũiiti wa mĩtũkĩ wa kwongelwa nthakame mĩĩnĩ yoo. Ambazo ziko hapa ni za kisasa, zinatusaidia kwa sababu tuko na damu ambayo inatosha katika eneo hili, na tunaweza kupatia hata nchi nzima wakitaka, kwa hali ya dharura, damu ya kutumia mtu akiwa mgonjwa, ama watu wakipata accident, ama wale ambao wamejifungua. Equipment hizo ziko hapa na tulikuja leo tuzizindue, na hizo ambazo tumezizindua leo pamoja na zile ambazo ziko katika kitu tunakiita Neonatal Intensive Care Unit. Kuna watoto ambao wakizaliwa labda hawajafikisha miezi ile ambayo inatakikana, wamezaliwa mapema ama wamezaliwa wakiwa wachanga. Tuko na watoto ambao wako na takriban ya gramu 700 hapa. Na hizo mashine ambazo tuko nazo, ambazo tumepatiwa na wafadhili, zinaweza kuweza kuwasaidia kupumua, kuweza kuwasaidia na kitu tunakiita jaundice, ambacho ni kuwapatia taa, na tumeweza kuokoa watoto wengi. Nzika yone sya kwĩkĩtha mashini sya kũia nthakame syĩna nthakame, Mutula Kilonzo Junior eweta nĩmekwĩkĩa mũvango wa kũtembea kũla kwĩ ene nthĩ ala mekwenda kumya nthakame, ĩndĩ masiĩawa nĩ ngalama sya ũkui. Schools have donated a lot of blood into this facility, which is being used. We are keeping, in fact, even very rare blood groups in Makueni, so that if an emergency occurs, we are able to offer blood to any blood group, and including the most rare ones. We have the blood here. So we want to thank the schools. We are going to encourage the schools and other people and colleges to donate blood. We are going to do a blood drive because now we are satisfied that we have the equipment to keep the blood once we retrieve it. Since we have it here and we have a system, a national system, where once blood is taken to the National Blood Center, they send us the results in that system. We are able to quickly, in fact, have the whole of Lower Eastern region with a blood, one of its kind blood transfusion. Ĩũlũ wa kũkwata mashini ii, Gavana Mutula Kilonzo Junior nĩwambĩĩsya kũthũkũmĩthw'a kwa nyũmba ya kũtethekeaa mwaitũ na ĩngĩ ya ũtheu sivitalĩnĩ wa Kambi Mau, ũla wĩ wodinĩ ya Mũvau Kĩkumĩnĩ, kauntinĩ ĩĩ. Mũtongoi TV kuma Wote, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩ maũndũnĩ makonetye ũiiti nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa ũiiti nĩyaweta nĩkwĩthĩwa ĩyosia matambya kontrakta ũla ũnengetwe kandalasi ya kũthesya sivitalĩ mũnene wa Masakũ kũatĩana nake kwĩtha atethĩtwe ayĩva athũkũmi make. Waumbũlwa nĩ minista wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Justus Kasivu, ũla aineena na andĩki ma maũvoo aweta nĩ watho wa kĩla kontrakta ũnengetwe kandalasi kũĩkĩĩthya kana nĩwaĩva athũkũmi make. O na wĩ o vo, athũkũmi aa nĩmaelesya kana nĩmakwatie mĩsaala yoo ĩla metaĩte ya myei ĩtano na ĩla manataĩte kontrakta woo. Dan Mwongela na maũvoo. Minista wa mũvĩanĩ wa ũiiti, Justus Kasivu, nĩwaelesya kana kĩla kontrakta ũnengetwe wĩa silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ ena kĩanda kya kũĩva athũkũmi make ilovia vate kũselew'a. Ndaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩthĩĩtwe ndĩĩva makontrakta asu, na ala mate kũĩva athũkũmi ala meũthũkũma ungu woo makethaa mayosewa matambya. We emphasize with the citizens whose wages were delayed by the said contractor, and I want to confirm here now that it is the responsibility of the contractor to pay his or her staff. Once we engage a contractor to give services, it is the responsibility of the contractor to pay their officers, because we also pay the contractors when their payments fall due. As a county, we have already paid that contractor. The contractor is called Nathifu Company Limited, and we always pay their dues as they fall due. And I want to confirm that we are talking to the contractor, and we are going to look at the contract, what it says, and we are going to take the necessary actions to ensure that does not happen again going forward. Twambĩĩe twosie ĩtambya na nĩtũendee na kũ-investigate nĩkĩ ũtanatwĩaĩva athũkũmi make, na nĩtũkwĩka audit tũmanye kana nũmaĩvĩte mbesa syoo syonthe, na kwĩanana na ũndũ contract yaĩtye, nĩtũkwosea contractor ĩsu ĩtambya, nũndũ nĩ responsibility yake ya kũĩva athũkũmi make. O ĩvindanĩ yu, amwe ma athũkũmi ala matanaĩĩwe nĩ contractor ũmwe na mookĩlya kĩĩo kyoo kyumwanĩ kĩvĩtũku, maineena nĩmaelesya kana contractor ũsu ĩtina wa ũsukuma nũminie kũmaĩva. Mayenda gavana wa kaunti ya Masakũ aendee na ũsukumĩa macontractor ala methĩĩtwe na mũtuo ũsu na kũmosea matambya ma kĩ-mĩao. Na hata tunaomba kama kuna uwezekano tupewe contract na County Government of Machakos, tukue under county, hata kama tutakuwa as cleaners, ni kwa sababu tukiwa tunalipwa na county, hatutakuwa tunachelewesha mishahara yetu, na tutakuwa tunajua ya kwamba kila mwezi ukiisha tutapata mishahara yetu. Mimi ni mmoja wa wale walikuwa wana complain hawajalipa for 5 months. Nafanya kazi under contractor. Request yenye tulikuwa nayo, we are happy for now tumelipwa, but request ni moja. Governor, senator, wakubwa wa OC, at least make sure every month tumelipwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, kauntinĩ ya Masakũ. Wĩona serikali yaĩlĩte kwĩka ata kũĩkĩĩthya nĩyamina ngusanĩsyo sya ene nthĩ na aĩthi ma ngamĩle kũya kauntinĩ ya Kitui? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, mũndũ akasya, Thĩna wa ngamĩle ndũũthela mĩtũkĩ nũndũ watwie wano kwa silikalĩ. Nĩvatonyeka ngamĩle ikethĩwa syĩ sya atongoi amwe me silikalĩnĩ. Akamba nĩmawonie na kwoneka kote Akenya, but with God's will, 2027 election twĩyũmbanĩsye ũsakũani. Tũlika silikalĩnĩ na mũno mũno kĩvĩla kya ũsumbĩ, Doctor Kalonzo Musyoka for president. Akaete mũuo kwa mbaĩ syonthe nĩ Peter Mboya kuma Kalongo. Kĩlũngũ, ndũkathi vaasa, ndũsyokethya ĩtina maũvoo angĩ ala tũkombanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 27 twĩ Makĩndũ Skygo Shops kũthengeanĩa na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 28 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 28 twĩ Kathonzweni, Wheat Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matiliku Chambio Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 30 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa Tumeni Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 31 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 11 twĩ Kambwiti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. This project, Mwene kĩvĩla. Nĩnaũthokya ĩngĩ twendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana kambuni wa waki wa masilanga wa Tanathi nĩwaĩkĩĩthya ene nthĩ Ũkamba kũmanenga ũsũngĩo wa kũtũa kũkonya mwao wa kĩw'ũ kwĩsĩla waki wa masilanga ũla ũendee. Walany'o ũũ wĩna kĩeleelo kya kũnyaĩĩkĩsya kĩw'ũ kĩtheu ene nthĩ kya kũtũmĩa ala methĩĩtwe mainyamaw'a mũno nĩ mũnyao wa kĩw'ũ. Aineenea Kyuso Mwingi North ĩtina wa kũthaima mũlati wa waki wa silanga wa Kaaya, mwene kĩvĩla wa kambuni ũũ Regina Ndambuki nĩwaweta kana walany'o ũũ nĩ wa kũĩkĩĩthya kĩw'ũ kĩĩ nĩkyethĩwa kĩ kĩtheu kwondũ wa kũtũmĩwa nĩ ene nthĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mwene kĩvĩla wa Tanathi Regina Ndambuki nĩwathana kana Tanathi nĩyumĩtye kũĩkĩĩthya ekali ma ĩlembeta ya Ũkamba nĩmakwata kĩw'ũ kĩtheu kwĩsĩla waki na ũseũvya wa masilanga kĩvathũkany'o isionĩ sya Ũkamba. Aineena kavindanĩ kala watambũka kauntinĩ ya Kitui kwa mĩthenya ĩlĩ kũkunĩkĩla masilanga ala maendee na kwĩnzwa na angĩ kũseũvw'a wĩ vo ũla wa kwa Mũtonga Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua na ũla wa Kaya wĩ Kyuso Mwingi ya ĩũlũ. Regina nĩwaweta kana Ũkamba wĩthĩĩtwe na thĩna mũnene wa kĩw'ũ na kwĩsĩla mĩradinĩ ya kĩw'ũ ungu wa Tanathi, thĩna wa mwao wa kĩw'ũ nĩũthĩnĩkĩwa kwa kĩlungu kĩnene. Ndamu ya Kaya twambĩĩe ta new. Mũvangĩlĩo wa ndamu ĩno yĩ vaa ta Tanathi, serikali kuu ĩla ĩtongoeswe nĩ William Ruto, nĩtwĩkĩte mbesa sya mũradi ũũ wĩ vaa Mũkona wa Mbĩĩ, na twĩ na contractor ũla wĩ ground. Twenda silanga ũũ wamina kwĩnzwa, nũndũ andũ ala me vaa nĩmanenganie itheka. Ve mũndũ ũnenganĩte kĩtheka vaa, na ũsu nĩ wonany'o mũseo wa community kwona kana mena haja na kĩw'ũ. Twendaa tumalye vaa nza, twambe kwaka small treatment plant, nũndũ kĩw'ũ kĩu kyonthe kĩla kĩkũka kyũkĩte kĩcollectĩte syĩndũ nyingĩ, na yu kũlika vano kĩw'ũnĩ. Na twamina kwĩka treatment plant, twaka kiosk kya kĩw'ũ vala amwaitũ community yũkaa ũtawa kĩw'ũ. E ndambũkanĩ yake Kyuso Mwingi ya ĩũlũ nthĩnĩ wa kũthaima silanga wa Kaya, ene nthĩ nĩmakathĩe ĩtambya ya kwĩthĩa na silanga imbya wa Kaya, vala maweta kana savalĩ ndaasa maimantha kĩw'ũ nĩsyũthela na kwambĩĩsya nĩma nini sya kĩmĩsyĩ. Kĩw'ũ kĩu kĩ vano kĩkatũtethya nũndũ kĩnenda ũtava vandũ vaasa. Ona akyũmwa ana maitũ manaendaa manini, nĩmathi ũtava vandũ vaasa, ũkwĩthĩa ona mayoka makauĩaa mũũme kĩi. Ona methi kwĩkala, na maekala masaa maasa, ona mũũme no ĩnosũanĩa ta wendie vandũ vangĩ vate vaseo. Na mũnanda ũsu, kwĩanana na ũla ũndũ makontrakta maũkie kwĩnza, nĩtũkwona walika kĩw'ũ tũkatetheka kĩlungu kĩasa. O na wĩ o vo, Ndambũki nĩwaweta kana ndambũka yake silanganĩ wa kwa mũtongole Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, na ũla wĩnzi wao ũendee no kana kwongela ũtonyi wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ, ũla waweta kana kũthela kwa mũradi ũũ kũkaseũvya mathayũ ma ene nthĩ, kũũkĩlya nĩma na kũvetangana ene nthĩ na mũnyao, na ũla wetetwe nĩ ũvĩndũku wa nzeve vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Sisi kiini yetu tunataka ile agenda president yako nayo, na sisi tumsaidie wale tuko area ya maji. Kuna dams nyingi sana inakuja, kuna Kindaruma inakuja, iko na irrigation, kuna Kiambere inakuja, iko na irrigation. Ile ya Thwake ilikuwa na shida many years. Saa hii president ameweka fedha, inaendelea. By the way, it is 92% kwa ground. Ukambani imewachwa nyuma for a very long time in terms of maji, na agenda ya president tupeane maji Ukambani. Sisi tumejitahidi kushikana na community wa Ukambani ndio tuwasaidie na maji safi. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Koti wa Shanzu kũya kauntinĩ ya Mombasa nĩwaumya mwamũlo wa ĩsilĩlo thanthatũ na ala manakwatĩkanie na ndawa sya kũmila makuĩte kwĩsĩla melinĩ kũendeea kũsiĩwa kwa mĩthenya 30 nĩ kana ũkunĩkĩli wa kĩsanga kĩu ũvikie na kũtwaĩĩw'a. Mavikĩte mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ wa Shanzu, Anthony Mwisigi, nĩmaweta kana nĩmekũendeea kũsiĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Port, vala ĩkoani yoo ĩkethukĩĩw'a matukũ 14 mwei wa 11 mwaka ũũ. Angelina Mose na maũvoo. Talda aithi mbee wa nzama ya Senate kũkonya ũmwe. Thanthatũ ana ala makwatiwe mũthenyanĩ wa thanthatũ nthĩnĩ wa port ya Mombasa kavindanĩ kala makwatĩkanie na kontena ya ndawa sya kũmila syalatwa silingi bilioni 8.2 maendeea kũsiĩĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Kĩlĩndĩnĩ ũkunĩkĩli wa kĩsanga kĩĩ ũendee na kũtwaĩĩw'a. Thanthatũ aa manavikĩtw'e kotinĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo vala syĩkalo inavikie kũthamĩĩwa nginya ũmũnthĩ nĩ kana kũmanza mũndũ wa kũmaalyũlĩa lũka nĩkwĩthĩwa maikũelewa Kĩsũngũ kana Kĩswaili. You see now, if the two of us Ngalĩko ya ũsikatani nĩyakũlya ĩvikie kũnengwa mĩthenya ĩsu 30 nĩ kana kũtwaĩsya ũkunĩkĩli wa kwĩana na kũmanya kana vena esilĩlwa angĩ na ala matonya ĩthĩwa mananeenaa namo kwĩsĩla simũnĩ. Ngalĩko ya ũsikatani ĩngĩ yu nĩkũweta kana kwa kĩlungu kĩu kya mĩthenya 30 nĩmakwĩthĩwa mayĩkie ũkunĩkĩli ndawa isu thanthatũ aa manakwatĩkanie nasyo vala yu kwombũka kana nĩ andũ ana manavikie kũmanyĩka kana nĩ ma Iran, kũu angĩ elĩ lũka yoo yendee na kwĩkĩwa ũkunĩkĩli. The orders are granted as prayed. The orders will issue accordingly. We'll mention this matter on 14th November for further orders and to establish the welfare of the respondents. Yu thanthatũ aa maendee kũsiĩĩwa kĩsesenĩ kya Port nginya matukũ 14 mwainĩ wa 11 mwaka ũũ, na yĩla ĩkoani yoo ĩkethukĩĩw'a ĩngĩ mbee wa koti ũsu wa Shanzu. Respondents be accorded medical examination. And treatment at state expense. 14th of November they come back so that he can update us, to mention the matter, for him to update us. If he's facing other challenges, he will explain that to us so that we can make orders accordingly. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũnini wa mũũngamĩi mũnene wa kana Vice Chancellor wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya Mount Kenya, Professor Deogratius Janganye, nĩwathuthya mũika mũno ala me imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ kwosana na moito mũnene inengo syoo aiweta inengo no itetheesye vanene kũalyũla mathayũ moo. Mercy Augustus na maũvoo. Neena nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kya Mount Kenya, kavindanĩ kala meũnengana mbasi ya kũtetheesya nthĩnĩ wa kũthi mathaũnĩ, Profesa Jaganyi nĩwaweta kana amũika aingĩ nĩmalikĩte nthĩnĩ wa ikundi sya itaa nũndũ wa inengo ila syeewe sukulunĩ ũũ. We believe in growing talent, and as you heard today, there are so many of our students who are already been taken by the army to be part of the army. And we nurture this one because we believe that coming to university is not only about academia, it's also to build a holistic person of the individual. And therefore, we have the Institute of Drama and Arts that really does this, does well. Vice Chancellor wa kĩmanyĩsyo kĩĩ, Professor Jaganyi, nĩwathingĩlĩĩla kana kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩkĩyumĩtye kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmakwata ũtũĩka ũla waĩlĩte. Aiweta kana amanyĩw'a ala masomeaa kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ maĩkĩte nesa mũno vaa nthĩ ya Kenya, o na nthĩ sya nza, aimathuthya amanyĩw'a no kana kwongela kĩthito masomonĩ moo. Kwa wanafunzi ninawaambia kwamba waendelee kufanya vile vile walivyokuwa wanafanya. Wanashinda mashindano mengi sana. We have got so many trophies that have been brought by our students. Mwene kĩvĩla wa nzama ya amanyĩw'a, Doctor Felix Kiruthu, nĩwamakũlya amanyĩw'a kũtũmĩa inengo syoo no kana kũivetangana na mĩtuo mĩthũku. Sports and creative talent, whether it is dance, whether it is music, are very, very important. We have already seen that some of your colleagues have already been able to secure jobs. Realize that when you use your time in a good way, promoting your talent, either in sports, music, et cetera, you also avoid getting in trouble in other areas, drunkenness and other things that are not good for you. I would like to urge the local leaders, our MPs, women representatives, and even in the CECs in every county, there is a sports docket. So they can maybe provide funds. I feel like the biggest problem we have right now is funding. Ndilivotia vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mercy Augustus. Tũlike mathaũnĩ nĩ kana ũtalo wa athaũki 24 nĩmakwatie wĩto wa kũlika kĩkosinĩ kya Kenya ĩthaũnĩ ya mũvĩla wa maaũ kwa aũme Harambee Stars kwondũ wa kũwakilisha nthĩ ĩno mathaũnĩ ma kĩũnyanya ala makathaũkwa katĩ wa matukũ 10 na matukũ 18 ma mwei twendete wa 11 mwaka ũũ. Katĩ wa athaũki aa ala metiwe kĩkosinĩ kĩĩ nĩ vamwe na striker wa kĩlavu kya RC Celta Vigo kya nthĩ ya Spain, Adrian Kibet, vamwe na Baron Ochieng wa kĩlavu kya Zamalek SC kya nthĩ ya Misri. Katĩ wa athaũki ala metwe kĩkosinĩ kĩĩ kya Harambee Stars nĩ vamwe na magolkipa Brian Omondi wa kĩlavu kya Gor Mahia kya vaa nthĩ ya Kenya, Brian Bwire wa kĩlavu kya Polokwane City, Brian Opondo wa kĩlavu kya Tusker FC. Madifenda nĩ vamwe na mũthaũki ũkwĩtwa Vincent Harper wa kĩlavu kya BAC Walsall kya kũya nthĩ ya Ũngelesa, Sylvester Owino wa kĩlavu kya Gor Mahia, Alphonse Omija wa kĩlavu kya Etoile du Sahel kya kuma nthĩ ya Tunisia, Michael Kibwage wa kĩlavu kya Gor Mahia, Rooney Onyango wa kĩlavu kya RW Sogndal kya kũya nthĩ ya Norway, Manzur Okwaro aikinya ndũlyo kĩlavunĩ kya Nairobi United, o ũndũ ũmwe na mũthaũki Baron Ochieng wa kĩlavu kya Zamalek SC kya kũya nthĩ ya Misri. Athaũki ma katĩ kĩwanzanĩ nĩ vamwe na mũthaũki ũkwĩtwa Alpha Onyango wa kĩlavu kya Gor Mahia, Duke Abuya wa kĩlavu kya Yanga kya Tanzania, Timothy Auma wa kĩlavu kya MF Lech Poznan, Marvin Abwire wa kĩlavu kya Police FC, Austin Odhiambo wa kĩlavu kya Gor Mahia, William Lengupae, Job Ochieng aithaũka kĩlavu kya Real Sociedad, Boniface Muchiri wa kĩlavu kya Ulinzi Stars, vamwe na Adam Wilson wa kĩlavu kya New Saints kũya nthĩ ya Wales. Avithũkĩi kana mastraika vetiwe Anthony Kibet wa kĩlavu kya Celta Vigo, Ovelo Ochieng wa kĩlavu kya Nairobi United, Ryan Wesley Rambokogam aikinya ndũlyo kĩlavunĩ kya Wolfsburg kya kũya nthĩ ya Austria, o ũndũ ũmwe na Lawrence Okoth. Athaũki aa mekwatw'a kũlika nthĩnĩ wa kĩkosinĩ kya Harambee Stars kwondũ wa mathaũ ala mavanĩwe kũthaũkwa katĩ wa matukũ 10 na matukũ 18 ma mweinĩ wa 11 mwakanĩ ũyũ. Maũvoo asu ma mathaũ ala tũmbanĩwa nĩ Daniel Nzomo nĩmo matũvikya mũthya wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3. Teresia Mwende nĩwe wandethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkũendea kĩwĩoo kya kwaĩla.